kananganan banal, borabaring kabos, nakabanalan, kaining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buwan ng sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangan sa Yesu Kristo, kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos, nan sabi, magako kamo kabos, asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawa, na idodolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggis sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamo kabos, asin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, hinipagibuhon Indo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo, pagkabuhay mo liwan, ipinapahaya, sabon maikan, kaya kami nagurumdam sa iyong pagkagadaan sa pagkabuhay liwat, dudolot sa iyong mga gurangnan, kining tinapay ng buhay, asin, kalis, kaligtasan, papasalamat at pinapagkanig umong magatubang sa maglingkod sa imo. Asin, nagigimahera kami na nag-aarang, kami nagwapakinabang ang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumdamang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, sa mga obispo, si Joel, si Kanggabos na mga klero, siring man garumdamas sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamibi sa misang ini, si Manang Gabos na gadan, langan ako asin na sa liwanagan sa imong lalawgon. Kaya ragi kami kabos, namimibi kami. Tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, San Judas Tadeo, Gabos na Santos, sa kaitupa, nakapakayagaya sa imo. Magkani ko maging kairas kan buhay na dahing kasagkoran, mag-omaw sa pamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaibahan niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan mga Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yan sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang bot mo sa daga, siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo mga nagkakasala sa muya. Sinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na may mibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan.
Tanganin kaming natabangan sa imong pagkaherak. Maging dani nataling ka sa kasalan, sin manligtas sa gabos, nakaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangdaan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, ang sagong katuninungan tinatao ko sa Indo. Are pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Kana nabubuhay, nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan sin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraoan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Mga tugang ayas, itong kagaran sa Kristo, nagsasabi sa tuya, kaibahan sa pagpangadji, yuman ang pag-ayuno, pagsayumas sa diri. Kulitan siya ang kodero kan Dios, nagpapara kan makasalan ng kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kanawa kay Kristo, sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Paguragnan kami nag-akik ako kan malangit noon sakramento na mimibi sa imong pagkaherak. Tanganing mag-ugma sa pagrumdong Santa Maria ang Birhen sa pag-arog sa Birhen Mansana. Magkanigo kaming magasangkuban kan misteryo nin pagtubos sa mo liki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awiton tan Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules viliebe, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, digni officiamo ad promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virgis Matris Mariae corpus et animam, ot Dignum Filii Tuae habitaculum ipitsi meretur, Spiritu Sancto cooperanti preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius via intercessioni ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Ang kagurangnan apas sa Indo, Asin sa imong espiritu. dikan mga pamibi, intercession ni Santa Maria, kining sa tong kaligtasan, kamo gabos sa idong mga pamilya, bendisyonan ang Ama, ang Aki, asin, Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.